بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза хинна волча АллахӀа къоабал долда вай укхаза вӀашагӀкхетар, вай укхаза кхоачашдергдола Даьла параз а Дала дизза дӀаэцалда вайга. Вай къиношта гешт даь долча укхазара дӀа-хьа кхасса товфикъ лолда вайна. Даьла Элчано аьннад: ва ма веза кийчвенна, ший дегӀа хий кхерза, цӀена нигат долаш, Даьла параз кхоачашде аьнна цӀагӀара араваьнна, пӀаьраска дийнахьа рузбане ваха, цига дӀавахача багӀача наха новкъостал ца еш, е когаш тӀехьа боахаш новкъостал ца еш, гулаш дӀаэтташ новкъостал ца еш, е бӀарахьежа халахетар ца деш, ший параз кхоачашдаь, шийна хьехамга ла а дийха, шийна бусалба дино яхар хьаийца, шорттига чувена волаш вола саг кӀира цунга даьннача гӀалата гешт дергда ма да, кхаь дийнахьа совгӀа а гешт дергда ма да аьнна, итт хул уж. Веза хинна волча Дала царех долда вай, пӀаьраска дийнахьа хьурмат лорадаь, де ма деза рузба даь, вай къиношта гешт даь дӀа-хьа кхаьчачарех. Къудси долча хьадиса чу Дала йоах аьнна пайхамаро кхайкадаьд вайга. قال الله تعالى: أنا الرحمن, АллахӀо йоах. Ше Ар-Рахьман ва шоана. Ар-Рахьман дунен чу, къематдийнахьа цхьатарра ший кхеллача Ӏалама къахетам беш вар ва шоана ше. خلقت الرحم, гаргало кхеллар ше, وشققت لها اسما من اسمي, сай цӀерагӀара дакъа даьккха, цу гаргалона цӀи тиллар ше Рахьим аьнна. Рахьмани, Рахьими. Цу Рахьим яхаш дола рой, хьа, мим яха алапаш, Рахьман яхаш долча Даьла цӀера чу рой, хьа, мим, уж алапаш юкъе доагӀаш да. ЦогӀара дакъа даьккха, дакъа даь, цу гаргалона цӀи тиллар ше. فمن وصلها, из гаргало хотташ вар, وصلته, аз сай хоттаргва шоана, ومن قطعها قطعته, гаргало тейдар аз сайх тедергва шоана, аьнна, чӀоагӀо йир АллахӀо из гаргало вайна йоссаеча хана, вай адамашта юкъе йоссаеча хана, халкъа йоссаеча хана. ТӀаккха вайна массаза хозаш хеза да, АллахӀо ший кхелагахьа хетта гаргало мара вай хоттац. МоллагӀа йола гаргало хинна яле, вай ювца гаргало малагӀа я аьлча, тайпашта юкъе еш йола гаргало я, тайпашта юкъе гаргало фу бахьан долаш хул вай, цу тайпан саг вай хьайоалаю, е вай саг цу тайпано дӀают. Цу тӀагӀолла хьахулаш гаргало я вай ювцаш яр. Шин тайпа юкъе хул гаргало цу бахьанашца хулаш я. Азалехь Даьла ший кхелагахьа, Даьла ший кхелагахьа саца, фуннагӀа даьча заман чухь, фуннагӀа даьча шин тайпа юкъе, фуннагӀа даьча шин фусама юкъе, фуннагӀа даьча шин сага юкъе, е гаргало хургья цу дийнахьа, цу сахьате аьнна, азалехь Даьла кхелагахьа саца латташ да из. Цига вай дуаргдола рузкъа саца латташ да, цу дийнахьа мара вай даа йиш йолаш дац, цу цӀагӀа вай дуаргдола рузкъа. Вай яхар малав из? Гаргало хотташ, цу юкъе дакъа лоаца нах ба уж, цига нийсбенна нах ба цу дийнахьа. Азалехь саца гаргало мара яц тахан вай хотташ яр. Даьла кхел йохаеш дац вай, Даьла кхел хувцаш дац вай, е йохае могаш дац вай, е хувца могаш дац вай. Даьла воацар ший кхелангахьа хувцам бе могаш, Дала кхеллача Ӏалама юкъе хӀама дац цхьаккха. Даьла низа духьал отта могаш цхьа хӀама дац. ХӀана, деррига Дала кхелла хӀама да. БӀарга ногӀар тохача юкъа пан хинна, чил хинна, е деррига Ӏаламнаш, сигаленашка малхаш, бетта, мел долаш дола хӀама чил хинна, мича далар ца ховш, хьалха доацаш дӀадала йиш йолаш да, Дала лайча. Юха бӀарга ногӀар тохача юкъа ший ма хиннадара юха хьаотта йиш йолаш да. Даьла низ мел долча хӀаман тӀакхоачаш ба, мел долча хӀаман тӀакхувш ба. ТӀаккха вай малагӀа дакъа да, вайна малагӀа маьл ба, нагахьа санна вай гаргало хотта вай кара деце, вай цу юкъе лоацаш дар малагӀа дакъа да. Вайна цига хулаш бола маьл Дала ма йоахий, из гаргало хеттар аз хотта, шийх хотта цо. ТӀаккха вай из азалехь язъяь гаргало, из йохае, из хотта вай кара ца хилча, малагӀа дакъа да Дала вайна гучадоаккхаш дар, фуд вайга АллахӀо яхаш дар? АллахӀо вайга яхар фуд? Из белгалдергда вай. АллахӀо йоах: ва адамаш, пайхамар вайтав вайга, дин, шариӀат гучадаьккхад вайна. Из гаргало хотта ши никъ ба шоана цунна тӀабодаш, йоах. Шо де, йоах, вайга. Цу шин наькъа моллагӀа цхьа никъ хержа, цунна тӀадолх шо, йоах. Амма бакъда азалехь яздаьр мара чакхдалац шун, йоах. ТӀаккха вайгара дӀадехар фуд? Цу шин наькъа хьаьнали хьарами яхаш бола никъ бий, цаӀ хьарам никъ ба, цаӀ хьаьнал никъ ба. Хьаьнала наькъаца мара из гаргало ма хотт, йоах. Хьаьнала наькъаца мара къа ма хьега, йоах. Хьаьнала наькъаца мара бахьан гуча ма даккха, йоах, гаргало хотташ дола бахьан дий. Хьаьнала наькъаца мара гуча ма даккха из, йоах. Хьаьнала бола наькъаца мара тӀа ма гӀо цу гаргалона, йоах. Из да вай лаца деза дакъа. Кхы кара хӀама дац вай цунга. Вай хьаьнала наькъаца тӀадолхе, хьарам наькъаца долхе, Дала эзале язъяь гаргало хьахургйолаш я, цу дийнахьа хургья, цу нахаца хургья, цу метте хургья. Дала белгалъяьккхар. А вайгара Далла дӀадехар фуд? Шун кара хӀама дац, йоах Дала. Оаш хувцаш хӀама дац. Амма бакъда шун кара да из са кхел йий, да эзале саца, йоах АллахӀа. Из кхел хьахулийташ, из дунен чу иштта хьагучайоал из. Да вай буртиг дӀабеллача, баьстан юххе. Цул тӀехьагӀа цу буртига хьачкъа яле, хьачкъа хьагучайоал вай, коартол яле, дӀаелла коартол хьаарайоал вай. Из хьаарадалар, из гаргало хьагучаялар, из хьахинна хьаоттар, цигача оаш лоацаш дола дакъа хьаьнала наькъаца лаца, йоах вай. Из да АллахӀа яхар: гаргало хеттар аз сайх хоттаргва. Амма бакъда вай кара дац, Дала ца язъяь гаргало хьае дац, Дала хулийташ яр юхае а дац кара. Гаргало хоттаргахьа вай лаца деза дакъа из да хьаьнала наькъаца цу гаргалона тӀадоагӀар. Даьла къахетамца, Дала вай къаман, вай наха даьча диканца, тахан вай Даькъастен чухьа из хьарам наькъаца из гаргало хоттар хаьдда дӀадаьннад. Наггахьа цхьа даькъаза баьнначар, геттара юхамачча баьнначар, хӀуннах хьадедда ма дий, уж боацаш къам хургдац, уж боацаш тайпа ца хила тарлу. Царна вай де дарба дац, Дала ший кхел ше ергья царна. ХӀаьта Даькъастен чухьа бусалба нах вӀашагӀкхийтта, вай вӀашагӀкхийтта, вай барт а тайна, хьарам наькъаца уддеш, едда йодаш, йодаяь югаш дар дӀадаьннад вай. Йодаяь йига, едда ягӀа хьа мел хинна гаргало эзале хургйолаш язъяь лаьттай уж. ТӀаккха мала бехк ба цар, из иштта харц хьаяьчар бехк мала ба? Дала йоах: аз шоана хьаьналеи хьарамеи ши никъ беннаб, аз шоана элча вайтав, Мухьаммад пайхамар вайтав. Цо шоана белгалдаьд, шоана дессача динагахьа, ер хьаьнала никъ ба, ер хьарам никъ ба, ер де мегаш да, ер де мегаш дац. Уж хьарам наькъаца тӀабахар Дала шоашта язъяьча кхелана тӀа. Уж хьарам наькъа юхакхийтта, хьаьнала наькъаца цар бахьан гучадаьккха даларе, цу хана хиннача дийнахьа, цар тахан цу хана йоалаяь латта йолаш йола саг, е цу хана маьре ягӀа йолаш йола саг, цу дийнахьа, цу метте из зоахалол хьа а хинна, цар марсесаг хьахинна хургдар, амма бакъда из хьаьнал долаш, Даьла раьза волаш, малейкаша дуӀа деш, бусалба наха дуӀа деш хьахинна хургдар из, цар Даьла наӀалт долаш, малейкий наӀалт долаш, бусалба наьха солихьиний наӀалт долаш хьадаьд из, юхамачча даьд цар, шариӀата юхамачча. Иблиси, Даджали тоаба дий, цар наькъаца даьд цар из. Дала гешт долда царна, вайна а, массанена. ТӀаккха шоллагӀа дола дакъа цу хьадиса чухьа АллахӀа йоах: «ومن قطعها قطعته». Из гаргало тийдар аз сайх тедергва. Даьла эзалех, фуннех деча дийнахьа, фуннех деча сахьате, цу фуннех деча шин тайпан, шин фусама, шин сага юкъе йола гаргало хоадергья, йохаргья аьнна, эзалех саца латташ да. Тахан вай кара хӀама дац цига. ТӀаккха фу йоах вайга Дала? Аз тедергва шийга, йоах АллахӀа. ХӀана йоах цо из? Бахьан гучадаккхар вай кара доландаь. ЛоӀам беннаб вайна Дала. Гаргало хьахотта лоӀам беннабар вайна хьаьнала наькъеи хьарам наькъацеи. Из гаргало теда, из санна лоӀам беннаб вайна, из тедар хьаьнала наькъаца хургда вай, е хьарам наькъаца хургда вай. Из фу яхар да хьаьнала наькъаца гаргало тедар? Хьаьнала наькъаца вай тӀадагӀача цунна гаргало тийда лархӀац вай. Амма бакъда Дала ший эзала язъяь йола кхел, из хӀама юкъера къастар хул цигача. Вайна цох бехк хилац тӀаккха. Вайна къематдийнахьа цох бекхам хилац, Дала шийх тедац вай. Амма бакъда хьарам наькъаца вай из хоадайой, эзалех хоадаргйолаш, эзалех саца долаш дола хӀама да из, вай кара гӀолла чакхдоалаш. Вайна цох бехк хул, Дала шийх хоадавергва йоах гаргало тийда вола саг. МоллагӀа гаргало хул из, ноанахошца, даьхошца, вешийца, тайпаца, йишийца, захалашца, башаца гаргало аьннад Дала, из тийдар шийх тедергва. Но вай тахан дукха ювцаш йола гаргало малагӀа я, зоахалолца хьахинна гаргало я вай. Из хоттар Даьла къахетамца вай иман долаш хилар, вай къаман Дала даь дика хилар, хӀана аьлча вай къам моллагӀа къам санна бусалба дина чудаьнна нах дац вай. Тур детташ, низ беш, бусалба дина чу а даьха, низаца шарӀан кӀал оттадаь нах дац вай. Дала эзалех ший кхелаца вайна денна совгӀат да, вай иман диллача заман чу, вай иман диллача бетта, вай иман диллача шера, иман дулларгдолаш, вай лоӀамца иман дулларгдолаш, дизза иман дулларгдолаш Дала совгӀат денна да вай. Иштта вай хинна децар, вай дийха дукха хургьяр. репрессеши, высылкаши, коммунист Ӏаьдалаши, вайна тӀа мел лаьтташ таӀазар из, вай тахан светски нах хьа а хинна, е коммунисташ хинна, е фунех даьраш хинна, е христианаш хинна, вай талха дӀадаьнна дукха хургьяр. Вайна юкъе наггахьа бола нах мара ламаз марха доацаш, бусалба боацаш. Амма бакъда вай иман дизза хьатӀаэцарах, цу дийнахьа вай иман диллача дийнахьа. Иман, ислам, ихьсан дизза хьатӀаийцад вай. Иман, тавхьид да из, Даьла цаӀ веш дола. Ислам, Далла Ӏибадат да уж деш дола. Ихьсан, Даьла везар, Даьла хьехавар никъ ба уж. Уж кхоъ никъ, уж кхоъ бусалба бух бий, кхо бух ба укх бусалба дина. Иман, ислам, ихьсан. Уж кхоъ бухаца дизза бусалба даьча цу дийнахьа хьатӀаийца, Даьла Элчан зӀанарах хоттаденна Ӏоденар мара нийса тавхьид лоархӀац. Даьла Элчангара зӀанарах хоттаденна Ӏоденар мара нийса ислам лоархӀац, ламаз, марха, закат да из. МоллагӀа тахан дийша саго Ӏохайна цхьа ламаз вӀашагӀдоале, пайхамара хьадисаши, Къуръан аяташи Ӏояздаь цо шийгара вӀашагӀдоале, цун ламаз ламаз лоархӀаш дац Далла гарга, пайхамара гарга. ХӀана аьлча, Дала аьннад укх пайхамара тӀехьа вазаш, укхунна бӀарахьежаш хьаӀомаде деза ламаз, аьнна. Пайхамара аьннад, аз деча беса сона бӀарахьежаш Ӏомаде деза. Иштта пайхамара бӀарахьежаш ламаз Ӏомадаьча, шоай дезалашта хьехаш, шоай мутаӀаламашта хьехаш, цу мутаӀалама Ӏаламнах хулаш, цар шоашта тӀехьа боагӀачарна хьехаш, цу зӀанара передаваться деш дий, иштта зӀанаргара тоабагара тоабага кхоачаш, из поколенегара вошас поколенега кхоачаш, иштта хьадоагӀаш долаш долча ламазаца, иштта хьадоагӀаш долча тавхьидаца, иштта хьадоагӀаш долаш долча ихьсанаца, вай тӀарикъат оал цу ихьсан наькъа. Цунца иман дилла да вай. Ший зӀанара хьабоагӀача наха хьа а дийна, вайга хьакховдадаьд из. МоллагӀа болча наха кховдадаь дац из. ТӀаккха вай тахан цхьан моастагӀа духьал отташ хилча, оаш моастагӀа тӀавоагӀаш хилча, цхьа карт йоа вай гонахьа, яций цхьа доазув, цхьа оборона йоа вай, цо вай эшадергдоацаш, дохадергдоацаш. Тахан вай хьажача, масала, кино вай хьажий, кхыча хьажий, хьалхашка, масала, цхьа хӀама оттий, цунна дехьа кхы хӀама дий, да, цигача аьрсаг техий, дехьа, масала, минаш ехкий, фунех дер дий, иштта моастагӀа хьатӀавоаларгвоацаш маьрша цхьа хӀама ду вай. Из санна е бусалба ди дизза хьаийцарий къамаз. Дизза яхар иман, ислам, ихьсан, то есть Даьла Элчан зӀанара хоттаденна тавхьид хьаийцача, ислам хьаийцача, тӀарикъат хьаийцача, цу иблиса, даджала тоаба вайна да хӀара шера вайна гарга йоагӀаш латт, хӀара бетта вайна гарга йоагӀаш, хӀара кӀира вайна гарга йоагӀаш, хӀара дийнахьа вайна гарга йоагӀаш латт. Пайхамара уммат эшаде, дохаде гӀерташ. Цу тоаба низ кхачац маьрша хьатӀада, дизза дин вайга хилара. Цудухьа вай цу дийнахьа е дин дизза хьаэцара, дизза хьаэцара, вай дохаде низ кхаьча бац иблиса, даджала тоаба. Ну, къахьегаш ба уж. Тахан денз къахьегаш ба. Тахан дукха нах кегабаьб, дукха нах харц наькъа тӀа баьхаб, дукха нах ший къамагӀара бийкъаб, ший къам дегаза даьккхад, ший къамагӀара дӀаберзабаьб, ламаз, марха долаш болаш бола дукха нах дӀаберзабаьб. Дала нийсболба уж. Фу дергда вай, иблиса ка йоал цхьайолча хана, цхьацца вола саг кегаве. Иштта иман хьаийца, иштта дин хьаийца нах да вай. Цудухьа вай барт кхет цхьадолча хӀаман тӀа. ХӀанз из гаргало хоттаро барт кхийтаб вай. ХӀанз вай барт кхета беза, из гаргало хоадаш дола хӀама дий, из шарӀаца, динца леладе барт кхета беза вай. Из динца тоаде барт кхета беза вай. Даьла кхел вай йохаергьяц. Е хотташ, е тедаш вай Даьла кхел йохаергьяц. Амма бакъда цунна тӀабодаш бола никъ, хьанал никъ, хьарам никъ. Из харжа, цу шиннех цхьа никъ харжа. Из вай лоӀамегӀа да. Из вай кара да. Гаргало хотташ бола никъ харжаб вай, барт кхийтта, хьанал наькъаца мара гаргало ма хоттал вай мехка. АлхьамдулиллахӀ, цунна тӀа вай барт саца сацаб, из барт дӀабодаш ба вай тахан хьанал наькъаца, хӀара кӀира 10, 15, 20 зоахалол хул вай мехка, йодаш йоагӀаш. Веза хинна волча Дала цар барт цаӀ болба. Амма бакъда шоллагӀа йола оагӀув, гаргало тедаш йола оагӀув, из ийша латт вай. Из чӀоагӀа ийша латт вай, мел ийша латт аьлча, цӀаккха дош ца хеташ, селхан, саг ехача хана дика бола нах орцагӀа боахаш, дийша нах орцагӀа боахаш, боккхий нах орцагӀа боахаш, имамаш орцагӀа боахаш, из гаргало хьахетта волаш вола саг вий, тахан мискъал масал цу гаргалонах дош ца хеташ. ВаллахӀи, Далла гарга цун дозал дий хьогӀ аьнна хьона хетаргдолаш, укх сага дег чу иман дий хьогӀ хьона, е Далла еза гаргало, укх валла еза мича ва аьнна, селхан доккха къамаьл деш ма варий ер, гаргало хоттара дозал дувцаш, гаргало хоттара маьл бувцаш, тахан мискъал масал дош ца хеташ, из гаргало тедаш, иштта дӀатӀайоалаш латт вай гаргало. ТӀаккха тахан цхьа оагӀув тоаяь ца а, шоллагӀа йола оагӀув тоае орцагӀа довла деза вай. Дала Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из гаргало вай тедергйоацаш, сутара даьд вай цу хӀаман тӀа, из лораергйолаш, из тоае хьежаргдолаш. Даьла Элчано йоах: «ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟» Параз ламази, параз марха, параз закати, параз хьажоли, параз да, динца даргдоацаш, Даьла лаьца хьаде дезаш да из. Маьл хуле, ца хуле, цун бакъо яц цига маьл ба, бац яхар, из Даьла параз хьаде дезаш да. Амма бакъда цун духьала Даьла Элчано суннат долаш марха, закат, хьажол, ламазаш дукха гучадаьхад вайна. Дукха суннат ламазаш да, суннат мархаш да, суннат сагӀаш да, суннат хьажолаш, Ӏумраташ да вайна. Даьла Элчано йоах, уж мел дола суннат Ӏибадаташ дечул дезагӀа дар хьеха аз шоана, йоах. Суннат мархаш, суннат ламазаш, суннат сагӀаш телачул дезагӀа дар хьеха аз шоана. ТӀаккха асхьабаша йоах: «Дера хьеха, я РасулаллахӀ». Массаза ма дезий сага дезагӀа дар, асхьабашта аьттар. قال, Даьла Элчано аьлар: «إصلاح ذات البين». Бусалба наха юкъера юкъмоттиг тоаяр дий, суннат мархаш, суннат ламазаш, суннат сагӀаш, суннат хьажол, суннат Ӏумраташ оаш леладеш долча, уж дита-дита, шо орцагӀ дола дезаш болх ба шоана, бусалба наха юкъера юкъмоттиг тоаяр, аьлар Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта даздет из Даьла Элчано. Гаргало тедар тӀа мел ийрча хургда. Суннат марха кхоабаш ва дӀавар, суннат ламазаш деш ва из, суннат сагӀаш телаш ва из, хьажол ухаш, Ӏумрат деш ва из, суннат хӀамаш параз дар кхоачашдечул тӀехьа леладеш ва из. А ер миска Даьла шийна тӀадилла паразаш кхоачашдеш ва ер, наха юкъера барт тоабе орцагӀваьнна лелаш ва ер. МалагӀа ва царна Далла гарга веза? Ден-бус суннат ламазаш маьждиге, хьажцӀа ухаш, Ӏумраташ деш, наха сагӀа телаш лелар ва, наха юкъера юкъмоттиг тоаеш вар, Даьла Элчано йоах, наха юкъера юкъмоттиг тоаеш вар везагӀа ва шоана, йоах. Суннат Ӏибадаташ цунгахь деце, из Ӏибадат дий из, наха юкъера юкъмоттиг тоаяр. Мел долаш дола цун суннат ламазаш, мархаш, закаташ, сагӀаш, уж цун маьлал тӀехьа воаллаш ва шоана ер, йоах. Хьал мел даздаьд, мел сутара даьд вай, гаргало ца йохаяйта, ца тедийта. Мел Дала маьл кийчбаьб из гаргало тоае гӀертачун. Мел Даьла Элчано сутара даьд вай, из гаргало тоаергйолаш, цу гаргалон тӀехьа вай сутара хургдолаш из лорае. ТӀаккха товр аьлар вай, мича беса вай дувце, Даьла кхел чакхйоалаш я. Хадагйола гаргало хадагйолаш я. Из фу яхар да, ха къастабараш къастаболаш ба. Вай де дезар фуд цу юкъе? Вай низ ма кхоачча, вай низ ма кхоачча, цу шин тайпа юкъе, цу шин фусама юкъе цӀур, дов, шов дужаргдоацаш, къахьега дезаш да вай. Малаш да уж вай? Маьр-да ва, маьр-даь воша ва кхалсага. Хьалла вагӀаш волаш вола масса уст-да ва, укхун уст-даь воша ва, уст-даь-да ва. Цу кхоачара бараш бий, уж хьалха болаш, сутара хила безаш ба уж, дӀахо бараш царна тӀехьа болаш, из гаргало ца йохийта, къахьега дезаш ба уж. Уж иштта къахьегаш болаш, ший дахьат де, ший сахьат хьаэттача, из гаргало царна юкъера барт бийха боацаш, шоайла яппар еш боацаш, шоайла дегаза къамаьл деш боацаш, из гаргало хадагья, къастабу уж. Амма бакъда къематдийнахьа Дала товр вай дийцача хьадиса чу Даьла Элчано аьлар: «Из тийдар аз сайх тедергва». Уж нах Дала шийх тедергбац. ХӀана тедергбац? Уж нах из гаргало теда гӀерташ бацар. Уж нах из гаргало тоае гӀерташ бар. Цу гаргалон юкъера дикадар де гӀерташ бар уж, ховш бар уж, ховш бар уж. Даьла кхел-м чакхъяргья, амма бакъда со бахьан отта йиш йолаш вац. Со бахьан отта йиш йолаш вац ер гаргало тедаргахь. Со къахьега дезаш ва ер гаргало хоттаргахь. Дала лайнача дийнахьа ер хада езаш яр хадагья, но сона бехк хургбац цох яхаш. Цу уйлаца мара вар, сесаг яр, маьр-да, уст-да, кхы мел бараш цу нигатаца къахьега дезаш ба. Амма бакъда цар нигат хуле, из гаргало теда, из хӀама доде, уж къоастабе, цига дӀа чун халахетар ала, шо сий доацаш нах да ала, оаш хьаенна йоӀ сий доацаш я ала, е тха саг дӀайига шун воӀ сий доацаш ва ала, из мудар ала цар нигат хуле, шоай нигатага хьежжа, гаргало тедарга дакъа лаьца хургба уж, Дала цунга хьежжа шийх тедергба уж. Доккха доакъазло яций? А валлахӀи, хӀама ца аьлча, ший ха хьатӀаэттача дӀакъастаргдолаш хӀама да из. Вай дерригаш цӀагӀа дагӀаш хьай, ший ха хьатӀаэттача шортига маьрша долаш, дӀакъастаргдолаш хӀама да из. Амма бакъда вай орцагӀа даьле, воаш, иблиса, даджала тоабо яхар хьаийце, Даллеи пайхамаро яхар дӀахататте, шариӀатаца яхар дӀахататте, цу иблиса шарӀ цун наькъа тӀа даьле, орцагӀа даьле, из гаргало йохае, сий доацаш саг ер я аьле, е сий доацаш саг из ва аьле, сий доацаш нах дӀабараш ба аьле, уж йоахаре дувцаш, уж къамаьлаш деш, цу юкъе из хӀама геттара цхьа ийрча даьккхе, цхьа дегаза даьккхе, Дала хьалла эзар лаьтташ йола кхел хьаэттача дийнахьа, из хаьда-хаьде дӀадолх, из дакъа мел лаьцараш, уж мел лаьцараш, гаргало тийда хул, Дала царна яь чӀоагӀо малагӀа я, шийх тедергба аьнна. Йоккха доакъазло яций из? Вай кара хӀама ца хилча, мискъазат миссал, мискъазат миссал, е теда, е хотта гаргало вай кара хӀама дац. Вай кара дар фуд? Хьанал наькъаца, шариӀатаца, бусалба динца къахьегар да. Хоттача хана къахьега, оапаш ма бувца. Доацар ма дувца, е кхалсага ма дувца, е зӀамсага ма дувца. Е тедача хана, е уж къастача хана ма дувца. Бакъдале, из дӀахазача царна хала хетаргдале, бакъдар ма ала. Из, масала, бӀеха саг яле, царна дӀахазача новкъа хетаргдале, бӀеха я из аьле ма ала. Оаш аьлча царна хала хетаргда из. Сий доацаш из найц хинна вале, цун даьшта дӀааьлча, сий доацаш ва шун из аьлча, хала хетаргдале ма ала. Аз аьннадар аьнна, цу юкъе шоана ца дезар совдалар мара, мел хила мискъал мусал хӀама дац, къематдийнахьа хьона ала баркал дац, е Даьла оагӀорахьа дац, е Элчан оагӀорахьа дац. ТӀаккха хьаькъал долча саго, дизза иман хьаийца долча къамаз, дизза бусалба дина чу доаллаш болаш болча бусалба наха, сенна ду иблисо яхар, сенна ду вай даджали тоабаз яхар, хӀана дац вай Далла, пайхамаро яхар, къематдийнахьа вайна цох баркал аргдолаш, маьл хургболаш, йоал хургйолаш моттиг хилча, вай хьаькъал долаш хилча, дезадар харжа дезаций вай? Дера деза, дезадар харжа ма деза вай. Цудухьа е цхьа оагӀув тоаяьй вай, шоллагӀа оагӀув чу оамал латт вайца. Цу оагӀорахьа фу де деза ца яхаш, фу де деза, аз дӀаяхар де деза, аз яхар сайгара деш къамаьл да, е дина къамаьл да. Вайшта моггача тайпара, цу юкъе цхьа хӀама дежача, Дала Къуръан чу ма аллара, дехьар, сехьар, нах орцагӀа баьха, из хӀама тоаде хьажа деза. Дала йоах: «والصلح خير», машар бий оаш цу юкъе беш бола, из базагӀа ба шоана. Машар базагӀа ба шоана. Къинтӏера далар дезагӏа да шоана. Шоашта моге къинтӏера довла. Шоашта моге из эгӏазло Ӏочуяа. Дала дукха беза шоана мухьсининаш, эгӏазло юаш бараш. Из фу яхар да аьлча, эгӏазло гуча ца йоаккхар яхар да из. Мел цунга гӏалат гучадаьнна дале, мел цунгара во хӏама гучадаьнна дале, цо баге теха яр, кхы даьр даь дале, кхоана тоалургва саг, хувцалу саг. Из тоалургволаш дола къамаьл де. Из хӏама тоалургдолаш дола бахьан оттаде. Из хада дезаш дале, ше дӏахьатта дезаш хадаргда шоана. Веза хинна волча Дала ер шоллагӏа йола вай гаргалонца хоттаденна оагӏув тоае, лелае Дала товфикъ лолда вайна. Дикача даьх хьадаьнна, дика тӏехье а я вай, хьаькъал долаш, дизза бусалба ди хьаийца болча нахах хьадаьнна нах да вай, миччахьара даьхка бух боацаш нах дац вай. Цудухьа вай малаш да а ховш, вай мичара даьхкад а ховш, вай кхача деза моттиг малагӏа я а ховш, ялсмале я вай кхача дезаш йола моттиг, бусалба нах кхоачаш бола моттиг. Цу гӏулакха къа а хьегаш хила деза вай, зӏамига вар хила веза, 15-ра мала ваьннар вий, 15-ра мала ваьннар, иштта дакъа лоацаш хила веза. ЗӀамига вац 15-ра ваьннар, Дала бехктокхаме оттаваьв из. والحمد لله رب العالمين.